Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, wari enda si peringati Wari Raya Paskah, e maka isehken kami selamat Wari Raya Paskah man banta kerina. Paskah e me wari raya si tangtangna irayaken ras bage pe si jadi bagin si penting i bas tahun gereja. Paskah e me wari keken Jesus Kristus si jadi bena-bena kiniteken kalak si tek. E maka irayaken alu dem keriahen. Keken Jesus i bas si mate nari encidaken maka Ia menang i bas kerina si cedai kegeluhen manusia, e me dosa, kematen, kebiaren, ras si debanna. Kristus ndilo kerina jelma guna muat bagin i bas kemenangenNa. Alu bage keken Jesus Kristus mereken jaminen man banta guna ngaloken kemenangen i bas kerina si ncedai kegeluhenta. Seterusna nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, suasana si mbaru, e me nggeluh i bas keriahen ras pengarapen nandangi Jesus si mereken kemenangen, e maka sikataken bujur man Dibata arah kebaktinta si sendah alu dem keriahen ukur. I bas kebaktin Paskah enda, sisagani telu lilin Paskah, ngingetken kita kerna kekeken Jesus i bas si mate nari. I bas wari peteluken, Jesus Kristus enggo naluken kegelapen, mereken terang kegeluhen man kerina kalak si tek. Mari alu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 242, ayat 1, 2, ras 3. Kebaktin Paskah enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, i bas gelar Jesus Kristus, si enggo menang naluken kematen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mimpin kegeluhen manusia ku bas kegeluhen si mbaru. Mejuah-juah man banta, ola kita mbiar. Yesus ras kita seh kedungen jaman. Amin. Haleluya, haleluya, pemekeke Yesus e. Haleluya, haleluya, pemekeke Yesus e. Suruh-suruhenNdu kap aku, Tuhan, bali ras nandengku. Aku pe erdahin guna Kam. Enggo aku ipulahiNdu i dur kematen nari. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 374, ayat si pemena seh peteluken. Berita kekeken Jesus Kristus. Alu kekeken Jesus Kristus i bas si mate nari, Dibata enggo mereken man banta kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin, janah AnakNa e me sumbel kegeluhen e. Kalak si lit i bas Ia Anak e, i bas ia lit kegeluhen e. Kalak si la lit i bas ia Anak Dibata e, la lit i bas ia kegeluhen. Isehken enda man banta, gelah sieteh maka kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin e, enggo jadi sikerajangenta. E me kita si tek i bas Anak Dibata. La kita mbiar i bas adep-adepen Dibata, sabap ibegikenNa nge kita adi sipindo man baNa kasa kai si sentudu ras peratenNa. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 206, ayat si pemena seh peempatken. Seh kita ngoge Kata Dibata. Marilah sibegiken Kata Dibata si man ogenken i bas kebaktin sendah, si nibuat i bas padan si mbaru nari, Johanes 11 ayat 25 seh 27. Johanes 11 ayat 25 seh 27. Mari siogeken secara begancih, sibenaken pengogenta. Nina Jesus man Marta, "Aku kap si mereken kegeluhen ras pekeke kalak mate. Ise tek man bangKu, nggeluh me aminna gia enggo mate." Kalak si nggeluh dingen tek man bangKu, ndigan pe la mate. Tek kam katangKu e? Erjabap Marta, "Tek aku, Tuhan. Tek aku maka Kam Anak Dibata, si engkelengi, si ipadanken Dibata enggo reh ku doni enda." Sibar enda pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna. Haleluya! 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 Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, genduari seh me paksana kita megiken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. IberekenNdu kesempaten man kami, lako radu ras nginget dingen gejapken kemenangen si enggo ialoken Tuhan kami Jesus Kristus, keke i bas si mate nari. Bujur Bapa, Kam dage Tuhan si mereken pengangkan kepentaren man kami, gelah i bas situasi pandemi virus corona enda, idat kami pe pengertin-pengertin i bas kami ngerayaken Paskah i bas tahun enda. Kuasa KesahNdu si Badia, si nemani, si ngajari, si ngarak-ngarak kami i bas megiken KataNdu. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan. Kami enggo sikap megiken Kam. I bas Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta, i bas kita ngerayaken Paskah i bas tahun enda, ibuat i bas Matius 28 ayat 1 seh ayat 10. Matius 28 ayat 1 seh ayat 10, nina Kata Dibata man banta kerina. Kekeken Jesus. Kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Jesus. Rempet jadi linur mehantu kal, sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari. Igulingkenna batu e, jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mbentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e. Nggirgir ia, jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar. Kueteh nge maka idaramindu Jesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda. Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu. Mari, nehenlah inganNa cibal e. To pedas-pedaslah kam lawes, katakenlah man ajar-ajarNa, Ia enggo ipekeke i bas si mate nari, janah genduari leben Ia ku Galilea asa kam. I jah idahndu me Ia. Ingetlah kai si kukataken man bandu enda." E maka minter itadingken diberu ndai kuburen e. Mbiar kal ia, janah meriah ka ukurna. Kiam-kiam ia, ijumpaina ajar-ajar Jesus guna ngatakenca, "Rempet reh Jesus njumpai diberu e nina, 'Mejuah-juah!' Ideheri kalak e Jesus, ijemakna nahe Jesus, janah isembahna. Nina Jesus man bana, 'Ola kam mbiar, to lawes, suruh senina-seninangKu ku Galilea, i jah idahna me Aku.'" Sehna i jenda kata Dibata. Salom. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Dalam merayakan Paskah tahun ini, kita diperhadapkan dengan situasi bekerja dari rumah, belajar di rumah, kebaktian di rumah, erkiteken litna pandemi virus corona. Tempa-tempa semangat Paskahta, keceriaan Paskah, sukacita Paskah, baju warna-warni yang seharusnya kita pakai, kidung pujian sukacita, makanan Paskah, terlebih-lebih anak-anak kita yang biasanya berlomba mencari telur Paskah, seakan-akan terasa hilang di perayaan Paskah tahun ini. Malah sebaliknya, pada saat ini ada suasana kekhawatiran, kecemasan, ketakutan, kepanikan, bahkan kematian itu terasa lebih dekat dan nyata sekali dalam kehidupan kita. Kita dihantui perasaan seakan-akan apa yang kita alami sudah menunjukkan gejala-gejala virus corona. Batuk sedikit, yang terbayang dalam pikiran kita, lalah enggo kena virus corona, teta ka. Bahkan ada teman yang bilang, saat ini suara batuk atau suara bersin itu lebih seram dari suara begu. Ntah uga gia suara begu e. Enggo melala korban. La erpilihen ise si jadi korban. Tiap wari tambah si jadi korban. Ndigan nge ngadina ninta i bas pusuhta. Banci jadi debet-debet pusuhta. Aku katawari ka nge kenana, teta. Tuhu-tuhu enggo latih siakap. Lanai sieteh kai nari man bahanen, enggo keri kamusta. Piah dungna enggo siakap salah kerinana. Semua serba salah. Bapa banci jadi merasa kurang akapna Ulina ngenen nande ntah ngenen anak-anak. Nande pe iakapna kurang payona bapa ntah anak-anak. Anak-anak juga merasa kesal. Latih erkiteken i rumah terus. Enggo mesunah naik tensinta, emosinta. Enggo tuhu-tuhu ncedai pusuhta, perukurenta, ekonominta, kesehatenta. Mungkin adi seminggu, ntah 2 minggu, okelah ninta, tahan nge kita. Tapi enda la pasti, tempa-tempa la kidah lit ujungna. Nah, inilah yang capek, menunggu dalam situasi yang tidak pasti kapan berakhir. Adi nimai sieteh ndigan sehna, ya kita bisa tenang. Tapi nimai la sieteh katawari sehna, nah, ini capek memang. Nah, inilah suasana kita. Suasana yang seharusnya ceria, sukacita erkiteken Paskah, justru kita merasakan suasana kekhawatiran, kecemasan. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Ini memperlihatkan bahwa hidup manusia memang fana, rapuh, rentan. Kita dekat sekali dengan kematian. Ersibar kegeluhenta, ersibar gegehta, ersibar kengasupenta, mesunah kal terancam kehidupan kita. I bas situasi enda, kita butuh pegangan. Kita butuh gelemen yang sudah terbukti supaya kita sanggup menghadapi situasi ini. Kita butuh sesuatu yang membuat kita tidak takut. Tapi sebaliknya, kita kuat dan sanggup berjuang tahan lama dalam menghadapi ancaman ini. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih di dalam Kristus Yesus, kita banci erlajar kerna kai ertina kata ola mbiar arah perbahanen Maria ras teman-temanna, tupung kalak enda berkat ku kuburen. I bas bahan khotbahta ikataken, "Erpagi-pagi si lampas Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Jesus." I bas Markus 16 ayat 1 ras Lukas 24 ayat 1, ikataken maka tujun kalak enda ku kuburen, e mekapken guna minaki mait Jesus. Enda tradisi kalak Jahudi. Bage kin adatna kalak Jahudi guna minaki mait kalak si enggo mate. Isingetken diberu-diberu, tapi ajar-ajar si dilaki la ikut. Kalak enda i rumah saja. Kalak enda ndai kerina sangana erceda ate dingen tangis. Adi sioge Markus 16 ayat 10 ikataken, maka ajar-ajar e sangana erceda ate dingen tangis. Tentuna, subuk Maria ras diberu-diberu si deban, bage pe ajar-ajar si dilaki, radu ras nge kalak enda erceda ate. Tapi cara kalak enda encidahken ceda atena berbeda. Lit si berkat ku kuburen, tapi lit si kem i rumah i bas encidahken ceda atena. Apakah masih ada ketakutan dalam diri murid-murid untuk menunjukkan identitas mereka sebagai murid Tuhan Yesus, sehingga mereka berdiam diri di dalam rumah? Arah nats khotbahta ikataken maka Maria ras diberu si deban berkat ku kuburen. Enda nuduhken maka kalak enda tetap nehken tanggung jawabna guna minaki mait Yesus. Amin gia kalak enda erceda ate dingen lit i bas kesangsin guna ncidahken identitas selaku pengikut Yesus. I bas Matius 27 ayat 55, bage pe Markus 15 ayat 40, diberu-diberu e natap kuburen Jesus dauh-dauh nari. Mereka melihat kuburan Yesus dari jauh. Nah, ini gambaran bagaimana mereka berduka, meratapi, tapi tidak dekat dengan kuburan itu. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Dari hal ini kita dapat katakan, tidak takut berarti tetap melakukan tanggung jawab kita seberat apa pun persoalan yang kita hadapi. Apakah persoalan itu datang dari dalam diri kita atau datang ancaman dari luar diri kita? Persoalan tidak membuat kita diam. Persoalan tidak membuat kita takut. Jangan takut, itu berarti kita melakukan tugas dan tanggung jawab kita. Misalnya, ketika ada masalah, kita bingung dan akhirnya berdiam diri. Tidak lagi melakukan tugas dan tanggung jawab kita. Tapi sebaliknya, ada orang yang ketika menghadapi masalah dan dia juga memang bingung, toh dia tetap melakukan tugas tanggung jawabnya. Uga gia beratna baban geluhta. Adi kin paksana kita man, ya makanlah kita. Adi paksana kita erdahin, erdahinlah kita. Adi paksana kita medem, medemlah kita. Jangan bilang, "Aku paksana latih kal kuakap rukur." Piah dungna, dahin si banci sidahiken, lanai sidahiken. Nah, inilah ertina si pemena. Ola mbiar itu berarti kita ndahiken kai kin si harusna sidahiken. Bali ras Maria ras diberu-diberu si deban. Amin gia lit nge kesangsin, tapi erkiteken e kin tanggung jawabna, ia reh ku kuburen Yesus guna minaki mait Yesus. Kita pe perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas kita ndalani kegeluhenta, payo virus corona peturah kebiaren. Tapi ola kita ngadi nehken tanggung jawabta. Ola erkiteken kebiarenta, piah dungna dahin si harusna sidahiken, lanai sidahiken. Si peduaken. I bas Matius 28 ayat 2, ikataken maka rempet jadi linur, janah malekat nusur i Surga nari, nggulingken batu penutup kuburen Yesus. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas kitab Matius memang la icidahken suasana pusuh diberu-diberu e i bas paksa kalak enda erdalan ku kuburen Yesus. Tapi bas Markus 16 ayat 3 seh 4, tupung diberu-diberu e erdalan ku kuburen Yesus, diberu-diberu e nungkun sapih-sapih ia, kerna ise nge si nggulingken batu penutup kuburen Yesus. Sebab memang idah diberu e galang batu e. Janah adi ia jine ngukurkenca, labo tergulingken kami batu e. E maka tengah dalan nungkun-nungkun ia, ise nge si nggulingken batu e. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kalau kita ingin semua persoalan terjawab dulu, baru kita berani menghadapinya, banci jadi kita tidak akan pernah berjalan. Adi terjabap kin ateta kerina, maka kita pang ndalanisa, banci jadi labo kita erdalan, la kita pang ndalani kegeluhenta. Nah, inilah yang dialami murid-murid, khususnya perempuan-perempuan itu. Memang ada pertanyaan siapa, tapi toh mereka jalan berangkat ke kuburan itu. Nah, di sinilah kitab Matius 28 ini memberikan jawaban kepada kita. Bahwa malaikat Tuhan turun untuk menggulingkan batu yang besar yang menutupi pintu kuburan Yesus. Enda me si ilakoken Dibata. Kita bertanya bagaimana, tapi ternyata Allah sudah siapkan jawabannya dalam kehidupan kita. Melala gia lenga terjabap kita i bas geluh enda. Tapi tek kita, Dibata enggo ngaturken kai si niperluken kita, gelah sikap kita i bas kegeluhenta. Enda me si idah. Kalau bicara tentang persoalan, jawaban, mungkin kita tidak semua, ya, tidak semua kita punya jawaban dalam persoalan hidup kita. Sama seperti perempuan-perempuan ini. Mereka juga tidak memiliki jawaban siapa yang akan menggulingkan batu itu. Tapi ada kuasa Tuhan yang berkarya, yang membuat batu itu terguling dari pintu kubur. Nah, inilah iman kita. Iman Paskah menjawab kepada kita. Iman Paskah mengatakan kepada kita, belum juga kita tahu bagaimana akhirnya kehidupan kita, bagaimana kita menghadapi kehidupan kita. Mari kita jalani kehidupan kita dengan penuh penyerahan kepada Tuhan. Ntah ndigan gia ngadi penyebaran virus corona e, tek kita, Tuhan si ngaturken kai si niperluken kita, gelah kita banci ndalani kegeluhenta. Nah, inilah semangat Paskah kita. Yang ketiga, i bas Matius 5 seh ayat 7, i bas Matius 5, i bas ayat 5 seh ayat 7. Malaikat mereken penjelasen ngelayasi pusuh diberu-diberu e. Malaikat ngangkai sura-sura diberu e. Ijelasken malaikat me peristiwa kekeken e. Maka kai si jadi e, e me sue ras kai si enggo ikataken Yesus. Ibuktikenna alu ncidahken ingan mait Yesus icibalken enggo lume. Malaikat pe nuruh diberu-diberu e jadi saksi kekeken Yesus. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Diberu-diberu si awalna ersura-sura minaki mait Yesus, guna ncidahken ceda atena, justru ngaloken bukti Yesus enggo keke. Si erbahanca pusuh kalak enda campur aduk. Adi i bas ogenta ayat 8 ikataken, "Mbiar kal ia janah meriah ka ukurna." Campur aduk perasaan mereka. Lenga keri debet-debetna jumpa ras malaikat, lenga keri debet-debetna idahna lume ingan cibal mayit Yesus. Justru malaikat ngatakenca Yesus enggo keke. Nah, enda me si erbahanca campur aduk, takut campur dengan meriah ukur. Lenga keri sada kebiarenna, tapi salih jadi keriahen ukur. Perpulungen si nikelengi Tuhan, la memang bali sura-suranta ras si aloken kita. Tapi adi si aloken kita e justru erbahanca tambah jorena, ma me meriah nge ukurta. Saya pingin ini, tapi ternyata tidak itu yang saya dapatkan. Kalau itu membawa kebaikan di dalam kehidupan kita, la gia bagi sura-suranta, me malem nge ateta. Sekalak nini-nini erbinaga i tiga. Janah lit kalak ngidahsa, "Enggo metua kal nini enda," atena. Perban mekuah atena, iborongna me binaga nini-nini ndai. Nina si nukur e, Ni, me meriah nge ukurndu, enggo kutukur kerina binagandu e." Alu spontan nini ndai nina, "Situhuna anakku, labo meriah kal kuakap, itukurndu kerina binagangku e." Ih, sengget si nukur ndai. Seharusnya kalau pedagang dibeli semua barang dagangannya, me meriah nge harusna ukurna atena. Tapi nini ndai ngatakenca, "La meriah ukurku." "Engkai maka la meriah ukurndu, Ni?" nina si nukur ndai. "Kuga nge meriah ukurku? Adi tukurndu kerina binagaku e, pedas me aku mulih ku rumah. I rumah la kueteh kai si man dahinkenku. Dongal me aku. Adi jenda, lit dahinku seh karaben," nina. Ya, perpulungen si nikelengi Tuhan. Maun-maun i bas kegeluhenta, bagi sura-suranta ateta si jadi. Padahal Dibata nikapken lebih asa si nisuraken kita. Padahal Dibata mereken lebih asa ngasup kita ngukurkenca. Nah, enda me si jadi i bas peristiwa Paskah. Kita yakin bahwa Tuhan menyiapkan lebih dari apa yang kita pikirkan, lebih dari apa yang kita bayangkan dalam kehidupan kita. Paskah, e me si jadi bukti maka lit kemalemen ate i bas kegeluhenta, lebih asa ngasup kita ngukurkenca dingen mindosa. Inilah Paskah itu. Kita berani menghadapi kehidupan ini. Lit gia la seh sura-suranta, tapi kita yakin Tuhan sanggup memberikan lebih dari apa yang kita bayangkan. Lenga sieteh kuga pendungina keadanta. Tapi kita berani menjalaninya. Kenapa? Sebab pasti lit kemalemen ate si enggo ibereken Dibata man banta. Paling lang i bas enggo piga-piga kali kita erbahan kebaktin i rumahta, me enggo me terbiasa kita erbahan kebaktin i bas jabunta. Nah, e lebe. Adi sedekah enda kita mengharapkan kebaktian hanya di gereja, mengharapkan kebaktian hanya i bas perpulungen jabu-jabu. Tapi sekarang kita diperhadapkan dan dibiasakan untuk membuat kebaktian di dalam rumah tangga kita. Nah, la kin kapndu enda me sada hal si banci sibuat maknana. Reh litna waktunta guna ncidahken kekelengen i bas jabunta. Semakin ada waktu kita, sebab kita di rumah. Mbera-mbera, ola erkiteken i rumah kita kerina, piah dungna nambah soal i rumah. Erkiteken enggo mesunah la siangkan. Tapi mari kita pakaikan waktu kita ini supaya kita semakin mengasihi keluarga kita. Ini yang ketiga. Yang keempat, perpulungen si nikelengi Tuhan. Diberu-diberu e la saja ngaloken berita kekeken Yesus, si erbahanca meriah ukurna, tapi pe jumpa ras Yesus si keke. Nah, inilah. Malaikat ngataken Yesus keke. Tapi justru diberu-diberu e jumpa ras Yesus si keke. Yesus ncidahken diriNa man diberu-diberu e. Nina Yesus man diberu-diberu e, "Ola kam mbiar, to lawes. Suruh senina-seninangku ku Galilea, i jah idahna me Aku." Perpulungen si nikelengi Tuhan. Kai si lakoken Tuhan Yesus? IcidahkenNa baNa man diberu-diberu e, gelah diberu-diberu e pang naksiken. Berita arah malekat saja enggo erbahanca meriah ukurna, tapi genduari jumpa langsung ras Yesus si keke. Ini membuat mereka semakin berani untuk menyaksikan Tuhan Yesus. Perpulungen si nikelengi Tuhan, arah kutanta lit kuan-kuan nina, "Cakap saja labo lako mpal." Arah kuan-kuan enda terkejap Maka memang kita butuh bukti nyata untuk memampukan kita bersaksi. Paskah e me pembuktian kai si nikataken Yesus ras ilakoken Yesus. I bas berngi ope Yesus itangkap, ibanna lakon man-man ras ajar-ajarNa. I bas lakon man e ikataken Yesus, "Enda me darehKu, enda me dagingKu." Arah e kita ndatken maknana. Maka Yesus me si jadi pembebas. Ia me si jadi pengesahen pengalemi dosa man kerina manusia. Arah Ia maka Dibata ras manusia enggo erdame. Iiket me persadan kerina kalak si tek, ras lit jaminen kegeluhen kenca kematen. Nah, i bas Paskah, apa yang dikatakan Yesus itu dibuktikan Yesus bahwa kai si ikatakenNa e benar. Jadi labo cakap saja, justru Yesus ncidahken diriNa, maka kai si ikatakenNa e enggo tuhu-tuhu tangkas terbukti. Enda me si jadi gegeh man banta perpulungen si nikelengi Tuhan, guna ersaksi i bas aksi Paskahta i bas tahun enda. Runggun gereja iaturken panitia Paskah enggo nikapken 300 paket sembako man senina dingen turangta si ngenanami perbeben erkiteken situasi kegeluhenna, kiniseranna. Enda jadi sada pengajuk man banta. E maka i bas jabunta, siteruskenlah erbahan aksi nandangi senina dingen turangta, sekelewetta si ngenanami kiniseran erkiteken virus corona. Kita berani bersaksi sebab kita yakin Tuhan yang menjamin kehidupan kita. Enggo ibuktikenNa arah kekekenNa. Siterusken kai si ilakoken runggun gereja arah panitia Paskah, siterusken i bas kegeluhenta, i sekelewetta, nandangi senina dingen turangta. Alu bage dage perpulungen si nikelengi Tuhan. Arah Paskahta tahun enda, memang la kita erbahan perayaan-perayaan secara runggun, tapi justru e lebih banci sipakeken guna engkelengi jabunta, engkelengi temanta manusia si deban. Paskah ini sebagai kekuatan untuk menunjukkan cinta kasih yang sudah diberikan Yesus kepada kita, ke dalam keluarga kita, ke dalam lingkungan kita, orang-orang yang mengalami penderitaan. Enda me ertina Paskah man banta. Selamat Paskah, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Igejapken kami maka kai si nialami diberu-diberu ras ajar-ajar i bas kekeken Tuhan Yesus, enda jadi pergegeh man kami i bas ndalani kegeluhen kami. Sebab tek kami, Tuhan si erkuasa, Tuhan si mada kegeluhen kami, Tuhan si nikapken kai si niperluken kami. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idurus si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Seh me paksana kam ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujur man Dibata. Si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahen e, nina Dibata man banta kerina. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini. Perpulungen kerina, tupung sisehken persembahenta. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 343, ayat 1 ras 2, pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si pepepulu. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami banNdu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga ncole merimna, persembahen atendu mena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulu. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari radu ras kita ertoto kerna persembahen enda, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si Mada Kuasa, i bas paksa enda perpulungenNdu enggo ngendesken persembahen enda man baNdu. Tuhan, enda me pengakun kami, pengataken bujur kami, i bas keleng ateNdu, lias ateNdu, si enggo mereken kemenangen, si mereken kegeluhen, si njamini kegeluhen kami. AlokenNdu Bapa, ngenalah ateNdu persembahen enda. Ajarilah kami, Tuhan, guna nginget, nggejapken, ngergaken dingen makeken pemereNdu. Sentulilah bagi si ngena ateNdu i bas kami makekenca. Tek kami, Kam si mada geluh kami, si ncukupken kai si niperluken kami. Bujur Bapa, iendesken kami persembahen enda. I bas gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Genduari mari dage sisehken perpadanen Paskahta. I bas kita nginget dingen gejapken kemenangen Tuhan Yesus, mari radu ras kita i bas perpadanenta. Yesus enggo menang, naluken kegelapen, kejahaten, naluken kuasa doni. Kalak si nggeluh i bas Ia, ialokenna me kemenangen. Si erbahanca lanai nggeluh i bas kegelapen, i bas kejahaten, bage pe i bas kuasa-kuasa doni. I bas terangNdu me kami nggeluh. Yesus enggo mereken pembebasen i bas kuasa kematen ras kuasa kebiaren nari. Kalak si nggeluh i bas Ia bebas me i bas kematen ras kebiaren nari. Kebiaren-kebiaren i bas perdalanen geluh manusia enggo italukenNa, e maka nggeluhlah i bas Ia. I bas Kam me kami nggeluh. Kekeken Yesus mereken kegeluhen si mbaru, kegeluhen si mereken keriahen ras pengarapen, e me kegeluhen si ermalem ate, si dem keterkelinen. E maka nggeluhlah i bas kegeluhen si mbaru. I bas geluh si mbaru me kami nggeluh. Mari sipuji Tuhan, ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 183, ayat 1, 2, ras si peteluken. Genduari sibegiken momo si seh man banta i bas kebaktinta. Momo man banta kerina. Momo kebaktin Minggu 12 April 2020, selengkapna banci sinin i website GBKP Batang Serangan Medan, sibaren momo bujur. Mari ras kita i bas pertoton sapatta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, igejap kami tetap keleng atendu nemani kami ngarak-ngarak kegeluhen kami. Bujur Bapa, banci denga kami ngerayaken Paskah i tengah-tengah kegeluhen kami. Amin gia kami ngerayakenca i bas jabu-jabu kami. Tek kami, Kam Dibata, Bapa kami, erngena ate nandangi penembahen si nilakoken kami. Tek kami, Tuhan, tetap masu-masu kami, mpegegehi kiniteken kami, mpetetap ukur kami i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami. Bujur Bapa, banci pe kami makeken waktu kesempaten enda guna tole ncidahken kiniersadan kami, kekelengen kami i tengah-tengah jabu kami. Bage ka pe arah Paskah enda, lanai kami biar-biaren i bas ndalani kegeluhen enda. Teneng ukur kami, tetap ukur kami. Sebab Yesus Kristus enggo mbuktiken maka Ia menang. Ia naluken kuasa kebiaren, kuasa dosa, kuasa kematen. Enda me si jadi gegeh kami. Enda me keriahen ukur kami. Sebab kami kalak si tek man Yesus Kristus, Tuhan si menangkenca, Tuhan si mereken gegeh man kami. Bujur Bapa, i bas kami mperingeti wari kekeken Tuhan kami Yesus Kristus. Enda jadi pergegeh man kami, reh tetapna ukur kami, guna ncidahken kekelengen kami nandangi sekelewet kami. Tuhu Bapa, radu ras nge kami ngenanami kiniseran erkiteken virus corona enda. Tapi tek kami, Tuhan, tetap si mereken gegeh kengasupen man kami, guna ncidahken kekelengen kami nandangi kalak si deban. PengasupNdu kami, Bapa, lako ngidah dingen naksiken keleng ateNdu nandangi kalak si deban. Enda me ulih Paskah si banci idatken kami i bas tahun enda, Bapa. Tuhan, lebih asa si e tek kami, Tuhan si mereken ukur kepentaren man kami, guna ndalani kegeluhen kami. Tuhan Dibata, i bas paksa enda pe, ertoto kami nandangi ngawan ni perpulungenNdu. Gelah i bas jabuna masing-masing, Bapa, tetap turah ketedehen ate ersembah man bandu. Igejapkenna maka i bas jabuna pe ia nembah, erjimpuh, ertoto man bandu. Perpulungen-perpulungenndu tetap ngelakoken ibadahna i bas rumahna masing-masing. Anak-anak kami pe tetap tutus i bas erlajar i rumah. Tuhan pe si ngajari kami, gelah asa bancina banci pe iaturken kami pendahin-pendahin kami i tengah-tengah jabu kami nari. Tuhan si pengasup kami guna menjaga jarak, asa bancina banci pe kami tetap i rumah, Bapa. Bage ka pe senina dingen turang kami si berjuang guna menangani penyebaran virus corona enda. Pemimpin-pemimpin bangsa kami, tetap bereken ukur gegeh kepentaren man bana, guna mpersada arih kami, Bapa. Terkhusus kekelengen kami si langsung menangani korban virus corona. Tim medis, dokter, perawat, bage ka pe kerina si berhubungen langsung ras korban-korban virus corona. rumah sakit-rumah sakit. Tuhan si mereken ukur, kinipangen, kengasupen man bana, guna ngerawat, menangani korban virus corona enda, Bapa. Tuhan, beriken ukur man kami kerina rakyat, gelah kami pe sadar dingen banci njaga kesehaten kami, ngaturken tanggung jawab kami, gelah banci pe kami i bas diri kami jine ikut muat bagin guna mencegah penyebaren virus corona enda. Enda me pengarapen kami, Bapa. Tek kami kuasaNdu, Tuhan. E maka mindo kal kami man baNdu. Kuasa KesahNdu si Badia, si ngajari, si ngelayasi kami kerina, gelah banci ratur kami ngaturken situasi kegeluhen kami. Dibata si mbuka dalan man kami. Tuhan Dibata, ertoto pe kami kerna kegeluhen ngawan ni perpulungenNdu, si lit i bas keadaan pemulihen kesehatenna. Kekelengen kami, Bapak Diana Sinulingga, Bapak Lopita Pinem, Duanta Jaya Sembiring, Bapa Dananta Brahmana, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Mudi beru Sembiring, Nande Sri beru Meliala, Nande Melsi beru Sihombing, Nande Basir beru Siregar, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Masiani beru Ginting, Nande Frans beru Sebayang. Tuhanlah si masu-masu kekelengen kami enda, tetap berekenNdu kuasa KesahNdu, mereken semangat, gegeh, ketetapen ukur, ertambah-tambah pe kesehatenna. Rikut ras kerina si ngerawatsa pe, Tuhan si masu-masusa. Bapa, ertoto pe kami kerna ngawan ni perpulungenNdu si berulang tahun ketubuhen i bas minggu enda. Tuhan pe si mereken keriahen. I bas pertambahen usia, igejapkenna keleng ateNdu, igejapkenna pasu-pasuNdu. Bage ka pe jabu-jabu perpulungenNdu si berulang tahun perjabunna. Tuhan, Kam si mpersada arih jabuna, si mereken kedamen, kejuah-juahen i tengah-tengah jabuna. Tek kami, Bapa, i bas pertambahen usia kekelengen kami enda, ertambah-tambah gegeh kiniteken pengarapenna, reh ngasupna ia nehken kekelengen. Tuhan Dibata, ertoto pe kami kerna aksi Paskah si nilakoken runggun gerejaNdu, si niaturken panitia Paskah. Tuhanlah si masu-masu kegiaten enda. Bapa, terakap, tergejaplah nanamna nandangi kekelengen kami si membutuhken, si banci pe isehken kami penampat sembako enda. Kami pe, terkhusus panitia si ngedarkenca runggun gerejaNdu, Tuhan pe tetap si njaga kawali kami, gelah mejuah-juah kami kerina, Bapa. Bujur Tuhan, enda me pengarapen kami. Kerina si muat bagin i bas kebaktin enda, Tuhanlah si masu-masusa. Reh kami ertoto man baNdu, Bapa, i bas gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 307, ayat 1, 2, ras si peteluken. Kitab Ende-endenta nomor 307, ayat 1, 2, ras si peteluken. Kekurangen aku, kumbal-mbal meratah aku. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Jesus Kristus. Ertoto dage kita, nintalah sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.